Andrei Karabeinikov. Vi estas nur dexep jar aĝa. Vi ĵus ludis dum belega recitalo. Ĉu vi povas iel difini vian interpretadon? Do, miaj karakterizoj estas ĉefe pens kaj emocimaniero, mi pensas, de plenumo. Mi ne estas computivo. Yes. Que tio estas etso de mia plenumado, mi pensas tiel. Kai esperas que tio estas tiel. Ĉu vi havas modelojn inter la grandaj pianistoj? Miaj plej ŝatataj pianistoj estas Arturo Benedetti, Miguel Angeli, Vladimir Safranitsky, Maria Judina, Emil Gilels. Kaj kial? Kion vi ŝatas en ilia ludado? Ĉiu havas siajn proprajn ecojn, kiujn mi amas. Kiom da horojn vi trejnadas ĉiutage? Mi trejnadas malmulte, sed mi trejnadas ĉiam kiam mi havas tempon. Yes. Sed mi ne havas tempon, pro tio estas malmulte, du-tri horoj, du-tri kvar. Post kiom da tempo vi sukcesas partopreni koncerton, sukcesas parkeri kaj prezenti sonaton aŭ studon. Prezenti, ĝuste, mi povas post du monatoj. Unu monato ĉirkaŭ. Kaj kompreneble jam parkere, tute parkere. Oh, jes, jes, kompreneble. Kiaj estas viaj plej ŝatataj komponistoj? Plej ŝatataj miaj estas Beethoven, Scriabin, kaj Mussorgsky. Yes. Kaj ankaŭ plej ŝatata estas Mahler. Estas mia plej ŝatata komponisto. Šostakoviĉ kaj Händel. Ĉu restas al vi tempo por improvizi? Yes, mi iom improvizas, iom komponas. Yes. Sed mi ne estas profesia komponisto. Estis viaj pli sukcesaj prezentoj en recitaloj? En recitaloj, ĝuste. Yes. Por ekzemple, ĉi-jare, yes, mi havis du koncertojn en Italio, sukcesoj. En kiaj urboj? Estis, ĉar mi efektive devas diri, ke mi ne havas karieron, kaj nur miaj amikoj organizas por mi koncertoj. Kaj por ekzemplo en Italio estis salonoj de riĉaj homoj, en viloj de baroko kaj tiel plu. Unufoje mi ludis en Zala Verdi,
Milano, yes, post un concurso, mi ludis en Zalaverdi, Milano, yes, sed bedaurinde, ne plu. Mi trifoje ludis en granda halo de Moskvo konservatorio, malgranda, alia halo de Moskvo, kaj ĉi tiu jare mi havis du koncertojn en Italio, kvar koncertojn en Kroatio, en bonaj lokoj. Kaj ankaŭ koncerton kun orkestro en Volgograd. Kio ankoraŭ interesas vin, ĉu eble lingvoj? Jes, tri lingvoj. Sporton mi havas nur devigan badmintonon en konservatorio por ĉiuj pianistoj devas tion fari. Jes. Kaj mi ludetas saksofonon, tenoron por mi mem. Kaj verŝajne eble por armeo, ĉar mi finos konservatorion, kiam mi estos dudekjara kaj dudeksepjara. Ĉu? Ili povas min forpreni al armeo por du jaroj, kaj mi devas ludi ian blovan instrumenton. Kial vi esperantiĝis? Kio donas al vi Esperanto? Mi esperantiĝis en jura universitato, kie mi studis, mi jam finis. Kaj direktoro estas esperantisto, vi vidis lin. Kaj Esperanto por mi estas tia libera ejo, kie mi povas sin libere esprimi. Mi ne estas bona esperantisto, mi malbone scias la lingvon, kaj mi povas diri ĉion, kion mi aŭskultis post la oratora konkurso. Sed mi ŝatumas en Esperanto, kiel diri, jes, mi tiel diris, interese. Mi ŝatas tre Esperanton, kaj kiam mi parolas, por ekzemple, anglan kun la anglano, mi ĉiam estas suba, ĉar li aŭ ŝi aŭ ĝi posedas pli bone. Kiam mi parolas kun japano en la angla, mi sentas, ke tio estas absurde. Nek mi, nek li, aŭ ŝi aŭ ĝi, posedas normale anglan, kaj tio estas absurdo, ankaŭ se ni normale parolu. Jes, kaj tio por mi estas tia egala komun sociado. Ĉu en via familio estas artistoj? Ne. Mia patrino estas fizikisto pri kosmaj radioondoj. Patron mi ne havas, li forkuris iam. Do kiel vi havis okazon ludi pianon kaj malkovri ke kaj mi daŭros, ke miaj ĉiuj parencoj estas en vilaĝo en Černozoma regiono, kaj ĉiuj konas Nigratero. Jes, kaj mia patrino certe volis min fari Nobel-premiulon pri fiziko, certe pri kosmaj radioondoj. Jes, kaj kiam mi naskiĝis, post tri jaroj mi ne povis prononci ses aŭ sep rusaj literoj. Estis granda problemo, jes, pri Nobel-premiulo, jes. Sekunda. Sed sam grupaninoj diris al mia patrino, ke al korusigu lin, ke li kantu kaj ĉio estas bona. Mi tre ŝatis kanti en muziklernejo, mi kantis rusan popolan kanton, tia kvarjar knabo kantis, jes, kaj ili ploregis kaj diris: necesas pianigi lin. Kaj en mia lasta demando,
kion vi en la estontezo ŝatus studi, prezenti, ĉu estas iu piano koncerto, variacioj aŭ studado? Nun mi revas pri Schomburg, ĉar mi devis fari tri prelegojn en konservatorio. Post tio mi amegas Schomburg, ĉar kiam estis unu prelego, mi tre strange komponisto. Dua prelego estas sufiĉe bona komponisto. Post tri prelego, kia bona komponisto! Kaj nun eble mi ludos multon de Schomburg, ankaŭ koncerton kun orkestro en Volgogrado. Jes, kaj ankaŭ mi volas fari programon de Mussorgsky, kaj mi faris du programoj de Beethoven kaj Scriabin. Mia eco estas, ke miaj programoj ne estas salataj. Mi ĉiam volas fari ian prelegon, muzik prelegon, porque vi vidu racian germanan giganton, Beethoven genion, kaj alian genion, kiu estas simbolisto kaj tute alia, sed li havas komunan Beethoven kaj Scriabin, ĉar tio estas kosma muziko, ne tera. Por ejemplo, Tchaikovsky aŭ Rachmaninov estas tera muziko kun emocioj kaj plu, sed tie estas kosmaj emocioj. Tio estas la kosma muziko, tia unuo, kiel mi diru, jes? Ĉu komprenas, jes. Tiel mi faras miaj programoj, kaj ankaŭ Mussorgsky verŝajne estos Debussy, mi ludas tiaj aĵoj, kiu ne tre ŝatas plenumantoj ludi. Por ekzemplo, Six Epigraphs Antiques neniu ludas. Andrej Karabejnikov, mi ege dankas vin pro via afabla prezento, kaj ni nun iom pli bone konas vin. Mi deziras grandan sukceson al vi kaj nova in recitano. Mi anco desira salitio. Thank you.